Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, neşeli kuşların şarkı söylediği, yemyeşil ağaçların göğe yükseldiği bir orman varmış. Bu ormanın adı Büyülü Ormanmış. Çünkü burada her şey canlıymış. Ağaçlar fısıldaşır, çiçekler dans eder, yapraklar bir melodiyle rüzgarda sallanırmış. Ama bu ormanın en büyük sırrı tam ortasında yer alan Gökkuşağı Gölü'ymüş. Gökkuşağı Gölü'nün suyu gün batarken her renkte parıldarmış. Gölde yaşayan su perileri bu ışıkları saçarmış ama onları görebilmek çok zormuş. Çünkü sadece cesur ve saf kalpli çocuklar onları görebilirmiş. Bir gün küçük ve meraklı bir çocuk olan Elif bu büyülü ormanı keşfetmeye karar vermiş. Herkes ona ormanın tehlikeli olduğunu, içeride kaybolabileceğini söylemiş. Ama Elif çok cesur bir kızmış. Ben sadece doğanın sesini dinleyeceğim ve yolumu bulacağım, demiş. Yanına küçük sırt çantasını alıp ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Ormanda ilerlerken Elif, rengarenk kelebekler, konuşan ağaçlar ve nazik tilkilerle karşılaşmış. Her biri ona gülümsemiş, yolu göstermiş. Yine de Elif'in en çok merak ettiği şey Gökkuşağı Gölü'ymüş. Onun büyüsünü ve efsanesini büyüklerden çok dinlemiş ama hiç gören olmamış. Gün batımına doğru Elif nihayet gölün kenarına varmış. Gölün suları masmavi ve çok sakince dalgalanıyormuş. Ama güneş batmaya başladığında gölün yüzeyinde renkler dans etmeye başlamış. Bir anda gökten bir ışık huzmesi inmiş ve suyun üzerinde renkli bir köprü oluşmuş. Bu köprüye gökkuşağı yolu denirmiş ve yalnızca cesur çocuklar bu yoldan yürüyüp perilerle tanışabilirmiş. Elif bir an tereddüt etmiş. Acaba doğru yapıyor muydu? Ama içindeki macera isteği daha baskın gelmiş. Bir adım atmış, ardından bir adım daha. Renkli yolun üzerinde yürüdükçe gölün ortasına doğru yaklaşıyormuş. Tam göbeğe vardığında suyun içinden küçük, ışıltılı su perileri çıkmış. "Hoş geldin Elif," demiş perilerden biri, gülümseyerek. "Sen, cesur kalbi olan bir çocuksun. Bu yüzden Gökkuşağı Gölü'nün sırrını görebiliyorsun." Elif şaşkınlıkla periye bakmış. "Beni tanıyor musunuz?" Peri gülmüş. "Biz, büyülü ormana gelen her çocuğu tanırız. Buraya gelenler kalplerindeki iyiliği ve cesareti keşfederler. Sen de bu yüzden buradasın." Elif perilerle uzun uzun konuşmuş, onların hikayelerini dinlemiş. Her biri gölün rengarenk ışıklarını kontrol eden sihirli güçlere sahipmiş. Güneşi batırıp yıldızları parlatan da onlarmış. Elif gece boyunca perilerle dans etmiş, onların masallarını dinlemiş. Ama gece sona erdiğinde periler Elif'e bir sır vermişler. "Bu büyüyü yalnızca paylaşmaya değer bir sır olarak sakla. Herkes bilmemeli. Sadece kalbi açık olanlar keşfetmeli." Sabah olduğunda Elif gökkuşağı yolundan geri dönmüş. Ormandan çıkarken her şey değişmiş gibi hissediyormuş. Artık daha cesur, daha bilge bir çocukmuş.